Cathi ah ka rel hna lai. Kuatkhat Korin dal ruk caang 19 caang 20 ka rel lai. Nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si kha nan hngal lo maw? Cu Thlarau cu nan chungah um i Pathian nih an pekmi hna a si kha nan hngal lo maw? Nannih cu nanmah ta nan si lo, Pathian ta nan si. A man in cawkmi nan si. Cucaah nan pum cu Pathian sunparnak caah hmang u. Rom caang riatnak, dal riatnak caang 17. Kannih cu Pathian rocotu kan si, Khrih roco hawi kan si. Zeicahtiah Khrih temhinnak kha kan i hrawm ahcun a sunparnak zong kan i hrawm ve lai. A sunparnak zong kan i hrawm ve lai. Caang 18nak a peh lai. Atu caan i kan inmi teminnak hi cu hmailei i kan sin i phuan a si te laimi sunparnak he cun tahchunh awk tlak ah ka ruat lo. Pathian nih a fale hna a phuan lai cu sermi thil vialte nih hin ngang ngan ngai ngai in an hngah ko. Nan pum cu Pathian sunparnak ding caah hmang u. Mino hlaremh dingin kan sawm hna lai. Amen. Caan ṭha caan sunglawi kan pe tuk in Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat ko seh. Thawngṭha ruangah siseh amah biak ding in siseh tlangthiang rak chuaktu fanu fapa nan dihlak cungah Pathian nih taksa thinlung thlarau damnak thluachuah thar in pe ko hna seh. Lawmhnak tawite in van langhter ta ka duh i HBC ah zarh khat chung Pathian bia hrawm khawhnak caan ṭha ka hmuh caah kai lawm ti te kha kan caan sau lai caah lawmhnak van langhter ta ka duh. Ni kum kum hmasa zong ah rak chawnh ka si cang nain Germany lei program he ai ṭaih caah khan Germany lei nih an ka chimh hmasa i ka nawl hna tikah kannih lei kha khuat kan hal cang caah si thiam lai lo ti an ti caah ka ra thiam lo i tutan ah caan ṭha kan hmuh caah khan kai lawm ti te kha va chim ka duh. Hleice in tuzing ah nubu caan hmannak ah kai tel kho i thawngṭha chimnak caan zong ka hmuh caah kai lawm i acting song nan piahmi cung zong ah kai lawm tuk i ka lung hna leng tuk i nan kut zong ai rual, nan ke zong ai rual, nan lukhun zong ai rual dih le acting song piah i kut le ke le lukhun i rual nakin lungrual he biapi ngai mi si le nan lung zong har ki rual seh ti zong kha van chim ka duh i Lai lei nakin doho Kalimyo lei a ṭhangmi kan si caah kan siavan nih van in hnikset ta seh ti caah ngakchia te Kalimyo ṭhangmi ka si kei hi LBA Baptist in a ṭhang hmasa mi ka si i acting song piah cu khawmpi a rak i zuam lengmang si i Pinkhungzi kan ti le Lianlian pate khua pawng Pinkhungzi ah khin an thiam tuk i laksawng han la lengmang i an chan ah crusade ka tuah i acting song nan piah ti lai lo ti kha ka chim i an Khrihfa upa pakhat kha a lung a tling tuk i saza peng kha kong kha cu na kalnak paoh ah chim an in do ahcun keimah nih ka ṭhuat hna lai ti ziah ka ti le kan nupi le thla hnih an cawng le nau um hrim a ka siam tuk le ka celh bak lo ti tutan hi cu thlakhat lawng chaw dawh nan si le neh hnu cu nan van piah i ko ding zongah zarh khat lawng cawng u nan pa le hna zawn ruat u Kha zeicun thawngṭha lei kan lut lai i tuzing thawngṭha kan hrawm dingmi hi Pathian sunparnak caah nan pum kha hmang u ti si i Pathian sunparnak caah ti kha si. Sunpar timi biafang te hi zeitin thla a um, zeitin thla a kal, zeiti kan um ah khin dah Pathian nih sunparnak a co ti kha pakhatnak ah a biafang te kan chim ta lai. Pathian hi thlarau a si, Satan zong thlarau a si. Tutan kan cawnnak ka chim lengmang, Satan zong hi thlarau a si i Pathian zong hi thlarau a si. Nikhatnak ni in ni, ninganak tiang Pathian nih thil a sermi paohpaoh kha amah sunparnak langhtertu lawng te a ser. Salm fung 15nak nih khin zeitindah a chim? Van hna nih khin Pathian sunparnak an langhter. Chun nih a hung changtu chun sinah khin a chim i zan nih a hung changtu zan sinah khin a chim ve. Sihmanhsehlaw cu Pathian sunparnak an langhternak ah cun an holh khawh ve lo caah holh siseh bia siseh zeihmanh an hmang lo te. Holh bak lo hin Pathian sunparnak langhter khawh si. Arfi holh a thiam lo, thlapa holh a thiam lo. Sihmanhsehlaw arfi hna le thlapa hna le rili hna nih khin Pathian sunparnak an langhter. Zeitindah holh lo cun an langhter khawh? Zeitindah bia chim bak lo cun an langhter khawh tiah cun ceu ding i a sermi an ceu. Par ding i a sermi pangpar an par i tlai ding i a sermi thingthei an tlai. Nihin ni tiang voikhat hmanh thlapa nih hin a ceunak a mawtter bal lo i nihin ni tiang nika nih hin ceu dingin a ser caah a ceu peng. An holh ve lo nain pakhatnak Pathian nih a ser hnawhchan hna kha tlam an tlinh peng. Le cucu Pathian cu thlarau a si i nikhatnak in ninganak tiang a sermi nih khan thlarau an neih lo caah ramsa zong nih thlarau an neih lo caah ramsa nih an neihmi cu cawnnak ah ka chim i taksa le soul ti an ti. taksa le kannih kan Lai holh ah thinlung tiah leh caah taksa le thinlung tiang kha saram zong an taksa kha vulei in a ser. Minung kan taksa zong Pathian nih vulei in a ser caah saram nih hngalhnak ayung nga pa hngalhnak an nei ve. Minung zong nih hngalhnak ayung nga pa kan nei ve. Cu saram nih an neihmi hngalhnak ayung nga pa tiang cu taksa le thinlung kan timi tiang kha si i ka chim i ka nolh lai i cu taksa in hngalh khawhnak ah cun minung nakin saram an fim deuh. Uico hi voikhat a kal cangnak ah a tlau kho lo. Khuaruahhar taktak si. Ramdang i khual kan tlawn i Laimi nih thil nan kan kuat ahhin kan phan cemmi cu uico an hnimhter la ti hi kan phan cem. Airport i kan van ṭum bak i kan thil customer nih an van check ah khin ani nih zeidah a phurh i ahodah misual a si ti khi palik training kum tampi a kai mit an hngal kho lo. Cu palik nih an hngalh khawh lomi cu uico nih hin a hngalh khawh bak. Kha hngalhnak panga tiang taksa nih a chuahpimi hngalhnak panga tiang ah khan minung hi saram nakin a fim deuh bak lo. Cucaah palik uico a fimmi kha aho nih dah meithal a phurh, aho hi dah ram caah misual a si ṭihnung ti kha an hngalh khawh caah ram caah hin an uico pawl kha an ṭhahnem tuk i cozah nih lakha pek hna. Laimi lahkhah nakin uico lahkhah tam deuh dawh si ka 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 lat ah hin. Cu tluk cun hngalhnak an nei ve. Mi tawng pawhkhuai ding le pawhkhuai lo ding khi tlangcung saram nih an theih. Tilet a thawh ding le thawh lo ding le cyclone thlichia a hran ding le hran lo ding khi nga nih an theih. Thantlang peng holh in caan ṭial kan ti. Hakha nih ṭial reng nan ti rua ka ti. Nga a phei te ṭial mi hme te khi. Holh hi peng khat le peng khat ai ai khah cio lo caah khan sakta crusade ka tuah le thi a hlei kong ka chim le thi a hlei ka ti lengmang le sakta pawl nih an thei lo. Sazapa thi a hlei cu hei si kan hngah lo an ti. Zei thi a hlei cu nan nan hngalh lo zu a hme te a mei bor mi te khi hei kan hngah rei kan hngah rei hlei thi a kan ti. Ai khat ba um cu ta khan cu la. Kan ini caan tial kan ti dan ini tial reng nan ti rua thei lai cu. Khi nga te nih khin cyclone thlichi a hran ding le hran lo ding kha theih cu. Khuaruahhar taktak simi TV ka zoh lengmang i saram kong hi ka zoh duh ngai. Asinain cutiang cun taksa in hngalhnak nei hmanh hna sehlaw zeidah an hngalh khawh lo tiah cun thlarau an neih ve lo caah thlarau kong an hngal kho lo. An thih hnu thlarau an neih ve lo caah thih hnu kong an hngal kho lo i Pathian kong an hngal kho lo. Cucaah cun cu sermi vialte cu Pathian nih hin thlarau an neih lo caah nikhatnak in ninganak tiang sermi nih thlarau an neih lo caah Pathian he fellowship an nei kho lo i Pathian he an i bia chawn kho lo i Pathian nih lenglei in a uk hna. Uk ka chim mu. Pathian nih a ṭhawnnak in lenglei in a uk hna i a pen hna. Sunpar timi hi pen si. Nan pum hi Pathian sunparnak ah hmang u ti cu zeitik ah dah nan pum nih Pathian sunparnak a langhter lai? Pathian thlarau nih a pen tikah. Pathian thlarau nih a uk tikah. Vawleipi hi Greek nih a rak uk i cucu Greek pennak an chim ahcun glory of Greek ti si. Rome pennak an chim ahcun the glory of Rome Empire ti si. Sunpar timi cu pen si cu. Asi ahcun nikhatnak i ninganak tiang a sermi kha Pathian nih thlarau an neih ve lo caah a ṭhawnnak in lenglei in a pen hna. Ceu ding i a sermi an ceu, par ding i a sermi an par, tlai ding i a sermi an tlai. Cuti bak cun Pathian nih a pen i a uk hna caah holh bak lo hin Pathian sunparnak an langhter. Pathian min thangṭhat siseh. Sihmanhsehlaw tutan cawnnak ah ka chim ngaimi cu ram pakhat si ding hin uktu ukmi bylaw a um hrimhrim hau. Vancung kan timi khi vancung pennak kan timi vancung ah khin uktu hi Pathian si. A ukmi hna hi taksa nei an si lo i thlarau pum a neimi rel cawk lo vancungmi kha uk hna. Zei zei bantuk bylaw, zei bantuk nawlbia dah a uk hna ti ahcun dawtnak in a si. Hallelujah. Pathian cu dawtnak si cu. Zalong tein duhthimnak a pek hna. Rai a pek hna i cu an duhthimnak vancungmi rel cawk lo nih an neihmi duhthimnak cu Pathian nih hin by force in a control hna lo. Zei ruangah Pathian cu aho hmanh nih an uk lo. Caan nih a ukmi Pathian si lo. Zeihmanh nih an uk lo caah a sermi vancungmi hna zong kha by force in a uk hna lo i zalong tein duhthim khawhnak a pek hna. Sihmanhsehlaw thangṭhattu dingah sermi Lucifer nih cu a neihmi rai kan timi duhthim khawhnak te cu a hman sual caah thangṭhattu ding i sermi minung nih thangṭhatmi si a duh ve. Ngai ta, sunparnak langhter lo ti cu dai ser hnawh chan tlamtlinh lo hi si. Nika cu a ceu peng ka ti kha. Tlai ding i sermi thingkung cu an tlai peng cu. Lucifer kha amah Pathian sunparnak petu dingah dawhnak phun kim in a thawm i sermi thil vialte lakah ai dawh bik nain Pathian nih thangṭhattu dingah a sermi te kha thangṭhatmi si a duh ve caah keimah lawng lawng hi sorry vancungmi rel cawk lo nih a thiang a thiang a thiang an kan sertu Pathian cu a thiang i amah lawnglawng hi thangṭhat tlak upat tlak sunparnak le lianngannak vialte cu a co awk a si co tlak a si tiah an thangṭhat lengmang lio ah thangṭhatmi si a huam ti lo i thangṭhatmi si a duh ve caah amah duhthimnak khan amah le amah Pathian ah ai ser i Pathian pennak kan timi Pathian uknak Pathian sunparnak vancung ram ah khin a um kho ti lo i vawlei ah an thlak. Van le vawlei karlak hi Pathian a ṭuan ve nak si tu hi. Cucaah cun amah hi Pathian a si ve i khoika ah dah a uknak a um tiah cun van le vawlei karlak ah. Pathian nih zei ruang ah dah minung a ser? Cu vancung pennak kan timi vancung dawtnak ziaza vialte le Pathian sunparnak kan timi kha vulei ah Pathian nih karhter a duh caah Eden dum a ser i cu Eden dum a sermi vialte cu amah Pathian nih uk loin atu cu tiah a ti. Nikhatnak in ninganak tiang sermi nih Pathian sunparnak lawng an langhter khawh. A muisam an langhter kho lo. Ka nolh lai. A muisam an langhter kho lo. Pathian nih atu cu kanmah bantuk minung kan ser lai. Pathian cu thlarau si ka ti kha. Kanmah bantuk minung kan ser lai ti cu saram bantukin taksa le nunnak lawng a neimi si loin taksa he thinlung nunnak he thlarau he a neimi minung kan ser lai. Kanmah bantukin cu hnu ahcun kan muisam he an keng lai. Vancung muisam le Pathian sunparnak vialte khi vulei ah an karhter lai i cu uknak cu Adam kan pek lai. Pathian min thangṭhat siseh. Minung Pathian nih a ser chan hi amah muisam ken ding a si. Nihin ni kan Laimi nih thawngṭha kan chimmi tampi hi a chimtu lawngte kan si caah ka ngai kho tuk tawn lo i zeimaw caan te kai manh caan i wifi na a free deuhnak ah thawngṭha chimmi Laimi thawngṭha chim ka ngaih tikah khin tamcem nih kan aupi cangmi cu amah thangṭhattu ding an kan ser ti lo te hi si. Thangṭhat cu thluachuah hmuhnak a si. Thangṭhat cu damnak a si. Midang nih thangṭhat duh lo zongah kannih cu kan thangṭhat ko lai ti lo. Ngai ta, Pathian nih minung a ser lio i a original intent Pathian nih ai tinh bikmi hi minung kan ser lai i an kan thangṭhat lai ti lo. Minung kan ser lai kanmah buisam an keng lai. Thingkung kan cin tikah kan i ruah a chanmi cu a thei tlai si. Cucu Jesuh nih zei a ti? Thingkung cu a ci a ṭhat ahcun a tlai ṭha lai ti. Cucaah Pathian nih minung chungah khan saram nih an neih bak ve lomi thlarau kha a chiah hnuah Pathian muisam keng cu ho Jesuh Khrih. A fapa Jesuh Khrih cu Kolosa dal khat sang hlei nga nak ah Khrih cu hmuh khawh lomi Pathian muisam a si. Thlarau lei in a ser i Eden dum ah a chiah i Khrih thlarau in zanlei ni nem ah Pathian nih a len tawn hna i an chungah a muisam a kengmi Fapa Jesuh Khrih kha an thlarau ah a chiah caah Pathian nih ngai law a umnak ding biakinn ah ai ser hmasa cem mi hi minung kan si. Pathian min thangṭhat siseh. Saram le sermi thil a dang vialte cu lenglei in ṭhawnnak an uknak a ti kha. Minung cu thlarau nei in a kan ser caah lenglei ṭhawnnak in a kan uk lo i minung thlarau chungah Jesuh Khrih a nung. Cu a nun ahcun Eden dum ah khan rawl an ul lo, thla an cam lo, an lam lo, hla an sa lo. Meeting zong an ṭhu lo. Asinain Pathian sunparnak an langhter. An nun bak kha Pathian sunparnak si. Zei ruangah vancung i Pathian a uk hna nak dawtnak a hrampi Jesuh kha an chung thlarau ah a nun caah minung nih kan neihmi ayung ah pa mithmuhnak na theihnak a rim kan theihnak a thaw kan theihnak le ṭhiṭhi mu ayung feeling kan neih khawhnak vialte hi zeihmanh nih a rak uk lo i an chung i a nungmi Khrih thlarau nih a uk. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu ahcun dawhawh vancung pennak kha Eden dum ahcun a lang i Pathian sunparnak kan timi vancung i a langmi kha vanlawng ah si ti loin Eden dum bak ah Pathian nih a langhtermi si. Sihmanhsehlaw van in Pathian nawl a ngai lotu Lucifer nih vulei i Pathian sunparnak a langh kha a duh bak lo. Zeitindah ka hrawh khawh lai tiah thlarau a si i taksa he thinlung nunnak he thlarau he a neimi kha thlarau lawng a simi Satan nih a hrawh khawh ve lo caah rul taksa ai lak i vawlei ah a sunparnak dingah a langhter timhmi a biakinn ah ai sermi minung kha Satan nih rul taksa ai lak bak i a hlen hna i Evi nih thei a ei bakin Adam nih thei a ei bakin an chung i Pathian sunparnak a langhter tawntu Fapa Jesuh Khrih Pathian muisam keng Khrih thlarau le minung thlarau ai ṭhen bak hin a ziaza a sunparnak ding ca i biakinn ca i a rak i sakmi minung thlarau le Pathian thlarau ai ṭhen i mah cu bak cun a ralpa Satan nih umnak in a hman i Pathian nih minung a zoh i a ser lio ah a zoh i a chungah a sunparnak a lang i a fapa Jesuh a hmuh lio ah khan Pathian nih minung a sermi cu a zoh i a ṭha tuk a ti. Sihmanhsehlaw minung a tlu bak i a van zoh bak i a chungah a ralpa Satan nih a uk i Pathian sunparnak si ti loin Satan TV ah kan i cang. Satan yukmin tan cia kan si. Zei ruangah a kan uk cu ta? Cu thinlung ah cun hmunhma a khuar cang caah Pathian nih a ser hnawh chan tlah a tlinh ti lo i amah muisam ken ding i a sermi minung nih a muisam pakhat hmanh ken keng ti Amah muisam keng cu kan chung in a chuak i Satan kan chungah a hong lut bak cun na mit hi Satan nih uk. Na hna hi uk i ka hna hi uk i. Korea zatlan zo i nazi pahnih pitar te te amit ku kho bak lo. Khom ahcun kan i nok peng. Khuaruahhar ding a um lo hrim. Video kan zohmi kong kan philh khawh bak lomi khi Wathu kan rel i kan philh khawh bak lomi khi Bible kan bai hatmi cu thaizing ah kan philh. Khuaruahhar ding si lo. A uk tuai dan caah a si. Cucu ci in a kal cang caah ka chim lengmang mi hi ngaihchih a ṭhahnem lo. Duh lo a ṭhahnem lo. Vawlei cung i kai fian khawh lo cang mi cu Pathian khuakhan le nu nan zia. Zeitluk si di ka tuah zong in ka fian khawh bak lo mi cu Pathian khuakhan le nu nan zia hi. Mithmai pante hlan ma kan i chawnh ko hna kan ti le inn ah khan an ma lut le mithmai chia lo nan hong chuah. Hmanthlak ṭhalo hna nan va hmuh theih hna. Cuti bak cun kan zia hi nikhat hnu nikhat ai thleng. Character timi kan nei kho bak ti lo. Character timi cu ai thleng bal lo. Mirang nih character an timi zia cu Pathian sunparnak a langhter tawntu zia cu a fapa Jesuh si ka ti kha. Cu Jesuh nih Evi le Adam a rak uk hna lio ah khan zia hi pakhat lawng an nei. Nun hi pakhat lawng an nei. Zei nun? Khrih nun lawng bak an neimi si. Sual nun an nei lo. Cucu a van i ṭhen bak in an chungah sual a van nun bak ah sual le minung kha pakhat kan si. Cu tikah kan duh thim si ṭung lo hin kan thim lomi zia nih hin a kan uk. Nanmah lawng hlah keimah zong cawn zong a ngah lo. Siavan Ramuk nih vancung pennak nun ka cawng a ti lengmang i khoi cawng ve tuah ning ka ti. CF director ka ṭuan lio ah kan i zul lengmang i Hakha kum thum rak um bal ve. Kalimi bakin motorcycle in ka van phir patling pahnih van i phir cu fawi bak lo cu. Ka van pari Hakha kan phan bak i phak zan cu i din ko si ka ti an duh lo. Kan van phak bak in tak hmanh kholh manh loin kan kut ke kam an i muai luk lak i kan hong dir. A rawl ei loin kai khawm. Khom di bakin inn ah ka ṭin i kan nu a ning a rak ṭi i chunglei in ka rak hrenh. Vancung pennak nun ka cawn lio ahcun nau hnuk a rak din i a rak i hngilh. Thabat si rawl ṭam si voi thum innka ka king thei ti lo. Nan um lo maw ka ti thei ti lo. Innka bak ka ken ka lam. Kan nu thirphang no ten hau chuak i upeng ka ngai thiam aw ka rak i hngilh manh cu ta ti. Zian ka cu na hren kan ning ṭi cu ta. Na piang thar lo ma? Upeng hi a piang thar la thar lo ai sai lo mi cu ti. Ene ka ti. Ezi biak ah khusa kan tuah zung ah rawl kan ei tawn. Rian a tam tuk caah zung ah rawl ka va ei man ti lo zung ka kal haman um ti lo. Inn ah va ei ning ka ti le inn ah ka va kal le an ka chum kemh lo. Zian an chum lo. Oh kan nu nih zung ah na ei lang hmanh zung ah na ei rua la ka ti cu. Nan chungkhar ah van ka ruah lo. Kan nu nih celh bak ti lo le naute ka fapa te cu hnu ka dinh le pate ṭhang zokzok law na pa lung kan tlinh kho lo le nangmah tal dih na ka bawmh la a thin kan hanter tuk le a hmai ka khap ti lo he cawn khawh si lo lenglei hin cawn si lo cu Khrihfa nunzia hi lenglei cawn si lo. Na chungah Khrih nih a nuk lo ahcun zeitik hmanh ah Pathian sunparnak na langhter lai lo. Mah cucu Pathian thlarau le minung thlarau ai ṭhen bak hin Pathian nih amah sunparnak dingah ai sermi kan si caah rul nih a hrawhmi kha Pathian nih zeiti rul sinah Rulpi, na, Satan, nang nih rul taksa nai lak i Ka sunparnak langhternak ding caah ka sermi minung na hrawh hna i an chungah sual in na nung. Nu na hlen nain nu he nan i dohnak hi a dong lai lo te. Na hlenmi nu chungin taksa kai lak ve te lai. Taksa a neimi kham ding hin Pathian hi taksa nei ve hau. Thlarau lawng a si caah a thlarau sinak in taksa a neimi khan kham khawh ve lo caah Satan nu ka hlen khawh tiah maw i lunghmuih lai ci. Na hlenmi nu chung hin a caan a zat tikah taksa kai lak ve te lai. Na ṭhawn cemnak sual man thihnak timi hi na lu kan rial lai. Hallelujah! Zei ruangah Pathian kan chungah a nun ṭhan khawh nakhnga. Mah cu bak cun Pathian nih kan sinah um te lai nak ding kong kha nu tefa in a hung chuah i Jesuh Khrih taksa a neih te lai nak ding kong a chim hmasa bik tu hi profet an si lo kan Pathian si. Khamhnak tiah ka aupi lengmang mi hi ṭawn chom a si lo. Paul nih zei a ti? Hi thawngṭha hi ka zahpi lo. A zummi vialte caah Pathian ṭhawnnak hmual si. Minung nih an ṭawn chom a si lo i lamkaltu hna ka halmi zong si lo te. Pathian thlarau bak nih Damaska hauka ceu in a ka kah hnu ah Thiang Thlarau bak nih Arabia ram ah kum thum a ka cawnpiak te. Cu thawngṭha dah ti lo cu thawngṭha dang pakhat hmanh um lo ee. Nu te fai a chuah te lai nak ding kha zeiindah a chim? Isaiah prophet nih a van peh. Nungak thiang nih nau a pawi lai. A min ah Immanuel na sak lai. Hebrew holh i E-L i a dongmi paohpaoh cu Pathian tinak si. Daniel ti bantuk, Samuel ti bantuk, E-L paohpaoh cu Pathian min chimnak si. Im ti cu minung tinak si. Immanuel ti cu minung sinah Pathian a um ṭhan lai. Hallelujah! Thlarau kha taksa in um ṭhan lai. Zei ruangah na chung i a nun ṭhan khawh nakhnga? Ka chung i a nun ṭhan khawh nakhnga? Ka Bible min hi Joel ti si J O E L. E L cu Joel ti sullam cu Jehovah Jehovah cu ka Pathian a si. Cu tikah Pathian nih direct in kan chungah a nun khawh lo caah taksa in a ra i mah cu Jesuh a rak um hlan te ahcun pahnihnak Pathian biakinn a pahnihnak cu ramcar ah Moses nih Pathian nih nannih nan thurhnawm tuk i kei ka thianghlim tuk ṭung i nan sinah ka kal khawh ve lai lo caah kan thah viar sual hna lai vancungmi ka auh lai i vancungmi tu nih Kanaan ram ah an hruai hna lai tiah a ti. Moses nih zeiti ziah nangmah nih pei Kanaan ram tiang kan umpi hna lai kan hruai hna lai tiah bia na ka kamh kha na philh maw ti. Nangmah nih na kan kalpi lo ahcun kan thawhter hlah. Vulei mi hna he kan i dannak cu nang kan sin in na kal ve hi si ti. A ṭha tuk ee. Vulei mi hna he kan i dannak cu nangmah kan sin in na kal ve hi dong aw si. Pathian a lung a ton tuk. Moses a sina belte no nan nih nan thurhnawm tuk cu ta. Kei ka thianghlim tuk cu. Nan sin ka kal ahcun kan thah lengmang hna lai te ti le biakam kuang ser u law puan biakinn ser u law cu puan biakinn chung te ahcun biakam kuang tein ka kal lengmang ve lai ti. Na sinah um a duh pengtu ka sinah um a duh zungzal thui kan Pathian si. Pathian min thangṭhat siseh. Kan chungah a um khawh colh lo caah biakam kuang te cun a rak kal. Pathian biakinn a pahnihnak hi ramcar kum 40 chung i puan biakinn khaan thum an ṭhenmi ah khan biakam kuang chung te um i cu biakam kuang chungah cun nunnak a simi mana nan zulh ahcun nan nung lai timi nawlbia lungcatlap pahnih Aaron ṭhiangṭhunh an chiah biakam kuang chungah. Bible siang kan kai lio ah biakam kuang kong kan cawng i hlan lio biakam kuang le tu lio biakam kuang Biakam hlun biakam kuang le biakam thar biakam kuang ai khah lonak ṭial u tiah camin puai kan siaci pa nih kan hal. Kan hawipa nih a tuak lengmang thei ti lo. Hlan lio biakam kuang le tu lio biakam kuang cu zeithlah ai dang hnga? Ti le Thlantlang peng ṭio kap mi si ko. Mizoram le i pianthar a luhka i bawm te nak zawn mi kha biakam kuang ah ruah le hlan lio biakam kuang cu a thiang tuk le a thianghlim lomi a tawngmi paoh an thi. Tu lio biakam kuang cu kan khua zongah ṭial lian pa te nih an zonh le an thi lo. Hlan lio biakam kuang cu a thianghlim tukmi tlangbawi lawng nih zonh khawh si ti. Tu lio biakam kuang cu kan khua pawl zong nih an zonh le an zeihmanh ti lo ti. Hlan lio biakam kuang cu puan biakinn a khan thumnak an chiah. Atu lio biakam kuang cu kan ihnak khan an chia le ka tong le ka zeihmanh ti lo te ṭial thluahmah. Kan siaci pa nih a rel le tungngiah double a pek. Pakhat lawng han duh lo le double. Mizoram in piantharnak hlimlamnak thlarau a rak luh lio ah kuang te an rak ser. Cu kuang te an sermi cu Mizo pawl fim tuk ve hna kaw a chungah Bible ca lawng te an chiah. Zeiruang ah dah cu Mizo Bible ca cu an chiah cun an Bible kha ramdang ah kuat nga lo cozah nih siang lo. Cu ahcun thla an rak cam den i maw Pathian Mizoram i revival a tlungmi hi kan unau hna Laimi sin zongah Thlantlang peng zong a tlung ve seh law Bible ca zong an neih rih lo caah hi Bible ca te a chung i kan chiahmi hi nangmah nih umpi law nangmah nih hngal dang ah siseh tiah thlacam den tein thla an cam nan i ṭio lei in an van tholh mi si ma kha ka chim duhmi cu zei Pathian biakam kuang umnak puan biakinn kha biakinn a pahnihnak si. Asiahcun Pathian sunparnak cu khoika dah um tawn? Cu biakam kuang an chiahnak a khaan thumnak ah khan rai an thawi i tu an van kenmi tu thisen kha Pathian nih a cohlan a si ahcun kha a khaan thumnak kha Pathian nih minmei tom in a van a van A van ra lai i minmei tom in a khaan thumnak vialte kha Pathian sunparnak in a khat dih e. Khoika ah dah Pathian sunparnak a lang tawn? Pathian nih uknak a dirhnak hmun paoh ah. Nan pum cu Pathian sunparnak ding ca siseh ti cu zeitik ah dah na pum nih Pathian sunparnak a langhter lai? Thlarau nih an uk tik lawnglawng ah. Kan ram a poi tuk mi cu kan pianthar hnu zong ah hin dawh thlarau nih an kan uk khawh bak. Laimi cu thlarau hruainak kan zul lo i kanmah nih thlarau tu hi kan duh ning in kan hruai. Thlarau nih an uk lo ahcun a caan ahcun Pathian hi hna hnok. Thluachuah kan petu ding ahcun Bawipa kan umpi kan ti nain aw sual tuah lai taktak ahcun rak um ta rih ti fawi te hi. Bawipa hi ka hi ka tiang te rak um lo kai pin le sual ka va tuah ta lai ti fawi. Cucu kan education background kha a hme tuk tikah kan fimnak kha a tlawm tuk tikah kan hong pianthar i Pathian Thiang Thlarau kan co zong ah hin zahan ah ka sim kha. Stephen pa Dr. Van Bik nih zeiti vancung in a rung ṭummi thlarau cu van ruah ti bantuk si ti. A fimmi te a si i cu van ruah ti cu caw ek lak i a tlak ahcun caw ek caw ek hang luang ti. Cercet lak i a tlak ahcun cercet hang na luang ti. Vulei fim te hmun thiang te a tlak ahcun fim tein luang ko ti. Laimi fimcawnnak ah kan i cawnpiak ning ah kan rak niam tuk tikah Pathian thiang thlarau kan co hnu zongah hin caw-ek hang kan luanpi. Kan mawh ve hrimhrim lo. Chungkhar kan rak i cawnpiak ning zong kha a mak lo. Thlantlang ah crusade ka tuah le a lam lo nan lam le Pathian muisam nan keng lo tiah ka sik lamang hna le lam a uar tuk mi kan nu pakhat nih a rem ti lo. Saza peng lam hi soi lamang hlah aw kei cu ka thlarau co mi hi a puar le pa tor hlah tor lo hlah evangelist hlah lit lo hlah ka rem lo phun cu ka hli ka hli ko hna cu ti. Ka nu ka ti le hawi ti na thlarau comi a puar ahcun i ralring ka ti. Pathian thlarau puar bal lo ka ti. A puarmi thlarau na co sual cu i ralring. A ka comi cu Thiang Thlarau si ko ti. Thiang Thlarau na co ko i na puar ahcun na comi thlarau puar si loin nangmah na puar lo si lai ka ti. Oh, kan unau hi mi puar rengreng kan si cu ti. Cu si ko cu ta. Van i a rami thlarau hi a fim. Thutden cung kai a hmangmi thlarau si lo. Sikan nei lo i lu le taw ai letmi thlarau si lo. Sihmanhsehlaw a tlaknak vulei kha kan rak niam tuk. Kan pianthar hnu zongah kan taksa hi cu thlarau nih cun a pen lo caah nan pum ah hin Pathian sunparnak a lang bal lo a ti lengmang mi cu si. Kan hawipa nih Sia Peng na biachim ka ngaih lengmang le kai fiang ti le zei zeidah nai fian ka ti le minak iang nei minak iang nei timi cu rak ṭhit ding si lo ti zia ka ti le minak iang nei ka ti le kan ṭhit nga le fani an van nei bak han an iang hi a tlau dih le an na lawng bak tang ti Laimi kan fim lo chin chap i Thiang Thlarau hruainak kan kal lo ahcun kan hruh bak. Zeitin na pum ahcun Pathian sunparnak cu na langhter khawh lai. Amos nih zei a ti? Ka mi hna cu hngalhnak an neimi a tlawm tuk caah an tlau. Sual ruang zongah a ti lo, Satan ruang zongah a ti lo, ka mi hna hi an hngalhnak a tlawm tuk caah an tlaumi si ti. Cucu Thlantlang peng ah pianthar timi cu Mizo holh si. Hrin ṭhan. Cu piantharnak thlarau cu Mizoram in Thlantlang peng ah a hong luh tikah khan kha thlarau kha khuachia thlarau a si lo. Asinain a cotu minung kan niam tuk tikah sikan nei lo tuk in kan kalpi. Minu le miva khual an tlawng ṭi. Hmangaih ram an ti. Hmangaih ti i dawt si ko cu ta. Dawtnak ram an ti le ka khuaruahhar cammi cu minu le mipa peng an i hmangaih peng le pa le pa hmangaih ka thei bal bang. Cucu taksa si cu. Ka ton lomi ram ka chim bal lo. Revival ram ah thawng na chim hmasa ka si. Khua pakhat ah thawngṭha ka chim le nu pakhat nih hin a ka uar tuk i khuaruahhar si ve mi cu vanzang ah crusade ka tuah le vanzang nu nih ai saza peng i hallelujah voi khat a timi cu ting thum in ka ngam ti ka hallelujah hi aman aman a sang ngai ve cu Thlacam ka vak le ka angki te pawl kan hi puan he rak suk le ṭaih le tlang ah thlacam ka kai la ka ti le ka ba deuh vak le inn ah ka it a hong le a ka chawn ngam ṭung lo le pastor nu kha saza peng um maw ti le um lo tlang ah thlacam ah kai ti le ka um rua lo ti le ka angki te cu ṭaih le bia ruah lengmang ko ai maw angki te nang na van ṭhat ning Saza peng kalnak paoh ah na hei zulh. Kei vial voi khat chawnh hmanh ka tong lo. A hallelujah voi khat hmanh ka celh lo te ai ti. Sei te na van lak le ka van zar la ti bak le hong lut bak le a ka hmuh ko. A lau tuk. Ah na um maw? A ti le um e. A ti le ka holh mi kha na theih viar ko la. A ti le ka theih viar. A na thei la lo cu ti. Ngakchia an tlau le kan kawl ciammam cu bawmi tawi te kai hruk. Support sia te hruk le ka tha ba tuk le lukhu te he thingkung tang ka zau ko. Eh thaizing kip tu sia peng thlung cang lai. Thang tuk in chim la an theih la khi ti le ra le ka va bih ta la ti. A van ka zoh le pulpit cung khan kai lo ti rua lo. Nangmah ma sia peng ti le aw ti le a zultu na si ko la. Thlarau in a chuakmi dawtnak hi um cu. Cu nih cun mi hi a tlaihchanter. Ka theih bak ko. Asinain taksa kan si cu. Khua pakhat ah crusade ka tuah i nungak no pakhat te hi Pathian bia a chim bak lo i ka tlun ding an hru bak ai tim. Cucu ka tlung i ka set ding te hi lamlak lo bak ah a ching cu cat i ka kir ko. Pastor nu nih sia peng kan ram nih an herh tuk ca zarh khat caam rih ti ka ca. Inn ah ka tlung bak i keimah lang kho lo i a puan tom he van ka zulh ko. Ka hawi le nih nupi maw na van i tlun pin ti ka ningzah ning. A ri cu a ri thlarau a ri. Zanzan ah thlarau thlarau rit ka chim kha. A ri i zan ihnak an van tuah i saza peng sinah khi lai ti. It salo zei dah lawh lai taksa kan si hi. Falam ah it bang sala ziang bang ding ka ti le kan sa kan sa sen pa nih cem viar um nawn lo. Taksa kan si. Zei ruangah dah cu kan taksa ahcun Pathian sunparnak cu a lang kho lo. Thlarau na nei lo kan ti lo. Na neih hnu zongah na neihmi thlarau nih an pen lo. An uk lo. Kha mah cucu David nih a hngalh i keimah vial hi sidar thing in sakmi a ṭha tukmi sidar inn ah ka um i Pathian sunparnak in a umnak biakam kuang vial umnak in a neih lo caah keimah David nakin Pathian nih a sunparnak a langhter tawtnak Pathian biakam kuang a biapi deuh ti le Pathian biakam kuang chiahnak dingah David nih biakinn ka sak lai ti. Biakinn pathumnak Solomon biakinn. Cu ahcun David nih a hermi thilri vialte kha a lak dih cang i sak a van tim bak ah Pathian nih biakam hlun biakinn kha a saknak ding hmunhma zong a thim. Duhnak hmun paoh a sak la lo. Hika hmun te ah nan sak lai ti a ti. Hika hmun te hin ka mit ka chiah lai ti. Ngai ta. Hika hmun te ah ka mit ka chiah lai i ka min ka chiah lai. Ka mi hna nih an sual kha an i ngaihchih i an lam ṭhalo khan an i mer i ka mit ka chiahnak zawn ah an rat i thla an cam ahcun van khin ka run hmuh lai i an sual vialte ka ngaihthiam cang hna lai. Pathian min thangṭhat siseh. Ngai ta, zei ruang ah dah Daniel nih thla a cam lai paoh ah thlalang awng caw nih a zoh lengmang. Hmun kip ah Pathian nih a mit a chia lo. Maw Pathian, na nawlbia kan ngaih lo caah sal kan tang ti. Na salpa Jeremiah profet sinah ka nawlbia nan zul lo ahcun sal nan tang lai ti an kan chim i kan ngai duh lo i atu cu na mit na chiahnak le na min na chiahnak biakinn kha an ṭheh ti. Sihmanhsehlaw bia nai kam ve caah an sual kha an i ngaihchih. Hika ka min ka chiahnak le ka mit ka chiahnak zawn te ah thla an cam ahcun na ti le ka cam kho ti lo ti. Babylon ah sal in an ka tlaih nain thlalang awng te hi ka on lai le Jerusalem i na mit na chiahnak te kha a lang hlat in ka van zoh ti. Nang nih van zoh ve law na mit le ka mit ai tong lai. Na biakam ning tein kan miphun sual hi ngaithiam ko ti. Thlalang awng a hon i Jerusalem a zoh i nikhat i voi thum lengmang thla cam kha a sa sawh si lo. Daniel cu nikhat ah voi thum peng thla cam. Chiandeih khur ah khan in thlak lai an ti zongah voi thum ṭhiam. Kannih cu leiba neih le voi sarih, dam lo le voi hra, piahtana ngan deuh le rawl ul, tluan deuh le ih lai bak hi cang. Punghman nun hi dawh kan neih khawh ba. Kha sau sual lai ka lan lai. Mah cucu Pathian nih zeiti? David biakinn saknak dingah thilri tlamtling tein na neih ko nain na kut in minung tampi thisen a luan caah na kut hi ka umnak ding saknak ding caah thianghlim lo. Pathian nih David kha zei ti? Pathian umnak ca in ka sa lai na timi hi minung kut sakmi cun ka um khawh lai maw ti? Van cu ka ṭhutnak a si, vulei cu ka kechiahnak si. Zeitindah David Pathian ca in ka sa lai na ti ti? Na sakmi ah ka um kho lai lo ti bak ko Pathian nih. Sihmanhsehlaw na duhnak te ka theih caah cu biakinn ah cun biakam kuang te cu nan chiah lai. Biakam kuang te in dawh ka um lai cu. Biakinn pathumnak David nih sak a timh hmanh ah na kut kha a thianghlim lo. Pathian nih a umnak ding ah sak a timhmi biakinn hi a duh a ce bak. Ka nolh lai. Pathian nih amah umnak dingah sak ai tinmi biakinn hi a duh a ce bak hi. David nih thisen a chuah tham cu ral a doh pei si ko cu. Sihmanhsehlaw ral na va do i na va teimi hmanh kha na kut kha ka umnak ding saknak ding caah thianghlim lo. Na fapa Solomon nih sak te lai. Solomon sakmi sinah Pathian a rak um. Sihmanhsehlaw bia ai kam cang bantukin David hrinsor in Immanuel Pathian kha Mary pawchung in a hong chuah bak tikah Pathian kan chung i a um khawh lonak a kan dawntu sual kha a taksa bakin Jesuh nih vailam ah a phurh i vailam ah a thihpi a hnak i a luangmi thisen in pa lungthin i kan sual cia vialte kha a ṭawl cang. Hallelujah! An sualnak le palnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. Annih caah ka fa thi tiah Pathian nih a ti. Philh khawh lomi ka sualnak nih a ka ṭihter ti lai lo. A sung cia chuakmi thawng ngaihthiamnak ka hmuh cang. Jesuh hnak i a luangmi thisen in Pathian lungthin i kan sual cia vialte kha a ṭawl cang i horha bangin a ranter cang ti kan van hngalh bakin Eden dum ah sual ruang i ai ṭhenmi minung thlarau le Pathian thlarau kha hmun khat ah ai fon ṭhan. Pathian thlarau le kan thlarau kha hmun khat ah ai fonh ṭhan tik ah Pathian cu i phuhrung lo tein ka pa ka pa ti a kan autertu cu cu thlarau cu a si. Hallelujah! Cu thlarau a nei lo cu amah tan si lo ti. Cucaah a hmadung bik Pathian biakinn cu zei? Nangmah hi. Keimah hi. Zeitik ah dah Daniel nih Pathian sunparnak a langhter? Daniel cu a taksa thianghlim tuk. A thianghlim lomi pakhat hmanh a tawng lo. Pathian thlarau bak nih umpi le ka duh tukmi cu Daniel cu a ti. Amah a huatu a ral hna nih khan a sual an kawl lengmang i pakhat hmanh an hmu lo ti. Ṭha ve aw. A thli tein Daniel kha an ngiat lengmang i a sual an kawl lengmang i a sual pakhat hmanh an hmu lo i thla a cam tuk ti an hmuh ti. Kan nih an kan ngiat le khan cam lo tuk an hmuh le. Ani cu an ngiat le a cam tuk an hmuh le a thlacam bak kha sual an kawl. Siangpahrang pa nangmah sinin thla cam lo i miphun dang Pathian sinah thla cam mi paoh cu sianlei khur ah thlak ding an ti. Siangpahrang pa nih ṭazaih cum cang kaw Daniel sual an kawl ti thei lo le Daniel sianlei khur an thlak. Siangpahrang pa nih a siang lo tuk le Daniel a sin i zumh awk tlak te thla na cam lengmang i na Pathian nih cun chiandeih khur chungin in khamh seh aw. Kan hawipa nih an thlak lio kha rak hmuh le Laimi hi Bible ca hmumi kan tam ngai cu. Kan hawipa nih an thlak lio kha hmuh le Daniel cu sual zeihmanh a tuah lo le ti an van thlak bak le a mithmai hi pan tuk le Chiandeih nih si an siang lo ti. Kha bantuk miding mi fel mi thianghlim mithmai kha an hmu bal lo le welcome to Daniel an rak an rak welcome ti. An pawngte a han an ter le ti. Zia se an sian lai. A thianghlim tuk. Kha bantuk mithmai kha an rak hmu bal lo. Zian hmu bal lai, siandei khuri thlakmi cu misual le hrokhrawl la te thlak an si. Daniel an thlak le zan khuadei te thu hluahmah te na it le a thlatu siangpahrang pa i hngilh kho lo. Zing dei lai bang ah a ra i maw Daniel zumh awk tlak te i a sin i thla na cam tawnmi Pathian nih cun chiandeih khur sung cun aan khamh kun maw? Daniel nih zei aw hmanh siangpahrang pa nih ka thei rua lai lo ti lio ah Daniel nih siangpahrang pa a nun khua sau seh zumh awk tlak te a sin i thla ka cam tawnmi Pathian nih khan Daniel taksa hi chiandeih thleh boh dingah a siang lo ti. Hallelujah! A siang lo ti. A ruang a chim kha. Zei ruangah dah a sian lo ti ahcun ti I am agnostic to you and to God a ti. Zei sual hmanh ka tuah lo i. Ignotion ti cu sual ka nei lo ti. Nangmah cung zongah sual ka tuah lo i Pathian cung zongah sual ka tuah bal lo. Ka taksa hi Pathian nih uk caah Pathian nih a ukmi ka taksa hi chian boh thleh boh chian dei nih thleh boh men dingah Pathian nih a siang lo ti. Hallelujah! Kannih cu chian dei thleh boh zong hau lo. Nanmah te nan thleh dih. Zu na hei rawn thulh, kuak na hei rawn thulh. Khaini na hei ben thulh. Kha mah cu bak cun zeitik caan ah hi dah an taksa hin Pathian sunparnak an langhter tawn ti ahcun Pathian nih a pen hna tikah. Cucu Paul nih Roma khan zeiti ka u le ka nau hna Kannih cu Pathian thlarau le kan thlarau kha hmun khat ah ai fonh tikah Pathian fa kan si caah Pathian khi i phuhrung lo tein ka pa ka pa tiah auhnak nawl kan nei. Pathian fa kan si, fa kan si ahcun rocotu zong kan si. Thlacam vialte lakah ka khuaruahhar cemmi cu Reverend Nungkam kan ti. Falam lei kan unau si a kan thih tak cang. A thei mi dum lai cauk a zuar tawn tu kha si. A thlacam i khuaruahhar tuk si voi khat cu Tahan ah lakphak dawr ah sia ṭhadai fai he lakphak kan di. Punung kam cu ra le sia fai nih punung kam ra lakphak kan lo do ding. A ra le kan pawng ah dir le ṭhu a ti le ka ṭhu la lo ka rak din cang. Zia na din cang ahcun na rat ne ti lo aw kan dangh la na ti ko cang le a phaisan ka pe ka ti ko mi ti. Ka duh ahcun ai nolh kho ka si. I nolh nak in a phaisa ka herh le a phaisan ka pe ti. Sia fai nih cun a ti a capo ve le thong khat a lak le he lakphak ti ah changreu changreu ah zathum lakphak ti ah changreu lakphak ti ah zathum a pahnih ah zaruk he zali ka an Punung kam nih sit faih ti mai ah an tul lo. Punung kam sin i pek mi popo sit faih ah lak ti. Sia fai nih sit faih na ti le thla thla an cam sak la hi ti le a kan zoh le thla kan cam ding ti. Ka mit kai chim i ka kun. Hallelujah tin maw thok lai maw vancung khua ummi kan pa tin maw thok lai maw ka ngaih ko. Ta khan a thok ve lo. Ṭhai ṭhol a um le ti a thok ko. Ṭhai ṭhol a um le ṭhai ṭhol cu cercet in kan lak le kan hrual. Va chaihnak ah kan man. Acting a piah ko. Bawipa zong ai tel lo, ka pa zong ai tel lo. Nitlang ah kan hrual kan hrual le nitlang ah ro ten kan pho kan pho hnu ah vate chaihnak ah kan hman ti le van hei zoh le ka pa an ṭhu ko hi an pahnih hin van hrual hna. Nitlang ah ro ten pho hna la thlarau tlau chaihnak ah hmang hna. Ka kal la ti. Nungkam thlacam ca amen pek awk zong a ṭha lo. Khua hi ka ruat le Punung kam nih Pathian khi ngamh ngai in a chawh. Hawikom biaruah bak hi a ruah khi a thlarau neih caah a si. Pathian min thangṭhat siseh. David sakmi Solomon sakmi biakinn ai thim ti lo. Puan biakinn ah um ai tim ti lo. Kan chung i um khawhnak hnga ding caah kan dawntu sual kha a taksa bak in a phurh i a thisen in kan sual a thianter hnu ah hin kan van hngalh i kan cohlan bak in kan chungah thlarau in a nung i nanmah cu man in cawkmi nan si i hi nan takpum bak hi Pathian sunparnak ding caah si khawhnak hnga ding caah cun Pathian nih uk seh. Thlarau nih uk seh. Lam a si lo. Rawl ulh a si lo, uk si. Thla kan cam tuk bu hin dawh kan ka hi a uk bak lo. Midang kong chimnak cun ka nu kong kan chim hna lai. A ka thih tak cang i ka nu hi zu ka din lio ah ka pianthar khawh nak hnga ding caah mitthli he ka lu cungah kut chuang i thlacam peng tu si. CJC an rak dirh lio ah a dirhtu ah ai telmi an si. Holh theih lo hla an sak ah khin zai nem an ti zongah ka lam kho i vanram ngaihnak hla an ti zongah ka lam kho i zei hla an sak poah holh theih lo ka lam kho i lam hi khinga ka thlen khawh ti. Ka nu lam thiam ning. Khuang ram i holh thei lo zei bantuk an sak zong khan khinga ka thlen khawh ti. Asinain ka pa hmai tangdor hi a thiam bak. A thiam bak. Thawngṭha ka chim i crusade ka tuah ka hong tlung i ka phak bak hin tisa te hi van ka suah i ka fa nan crusade tluang maw ti si lo na pa a ka nen ning hi cu ti peng. Ka pa ṭhatnak hi ka nu nih a ka chim bal. Nu ni si hi. Na va pa hmanh angki pakhat hmanh na cawk piak rih lo ahcun ka cawk piak hlah ka herh na. Pathian thawng in vawlei cung ram thla ka phan dih. Ei cawk lo angki an ka cawk piak. Necktie ṭaih hna hi ka huam lo cu. Tuzing kai ṭaih hmanh nan nan hmai kha lo ah ka vai ṭaih mi si. Kan re thei. Kan nih popuar pawl necktie ṭaih hi utlak lei chak ko lo le. Ka rem ba lo. HBC cu rum rum le ra nan tuah tuk ṭung le ai ṭaih lo nan ka ti la te ka van oi ve mi si. Norway ah ka kal le Surkhua khan upa nih saza peng hi zu cu pia thawng chimnak ka ngaihnak sau tuk cang necktie a neih hlan in ka ngaih cang ti. Zu cu ba angki sen te ai hruk le necktie hi a nei lo le kan hnabei hi sei lo necktie hna nei lo mi zu cu hna thlah ve caw ka ti ti. Sut he zei he necktie ṭha ṭha he a nei mi ka ngai le ka lung an ka tong lo le dawh lo pa necktie nei lo pa tal kha ngai ning ka ti le ka van ngaih ciamam le a ka suai ti. Norway a phak cit cet ahcun necktie a tom in ka cawk piak la. Rawl hrawn ka khua le pasarih bak ka ṭhen. A nei lo ah ka rel cu. Za leng ka cawk piak. Mi nih an mi nih an kan dawtnak si zei ka rel lo si lo ka chim mi ngai ta. Na zawt caan ah na dam lo caan ah thla an cam piak hi sizung na um caan ah an vehtu na pa si tor hmanh angki pakhat hmanh laksawng na ṭhen rih lo ahcun ka ṭhen la ka herh ma kan nun hi dawh ruah a za cu ka nu nih khuang hram ah holh thei lo khing a thlen a thiam a thiam lo cemmi cu ka pa hmai tang dor si na pa kan en ning hi cu ti peng ka pa ṭhatnak pakhat hmanh a ka chim bal lo a ra le na pa kan en ning hi cu lahkhah a tho le a ka pe lo ti si eh phaisa man a herh to an pek man lo si ko la cu ka ti le a man thlu le si la ti ka va kal le ka pa ka nu phaisa her lahkhah na tho ro na pe lo ti ka ti le an hal man hoi cang ma thingkuang ah chia ko cu nangmah nih va pe ti si ka va kal le ka va lak le ka pek le a re le thong hlei sarih tling lo ti kha si hoi ka nu a a herh bau mi a hman ve lai cu a za ko cu ka ti a hman reng cu te a hman nak pei ka theih cu ti si zeidah hman ka ti le a lukhu khi zo khi na pa lukhu cawk mi ka muak hin ka luak chuak ti Ka pa ve zong cu Reverend pakhat pi nih D2 lukhu rak i cawk cu ka zoh ka nu zong cu a mawh pah ve lo. Kei ka fimnak cu mithi ka thiam. Ka pa ka va le ka pa ka ti le hawi ti le hi lukhu hi tahan kong sum sa ṭuan a cawk mi si ma ti le aw ti le zeitin thlen a thei ti le cawk ka duh tuk le phaisa ka nei lo le kai cawk kho lo te ka ṭhen ca ka ti kha ti ti lo ahcun ka nu kha a luak la ti ka phang tuk ka ṭhen ca ka ti le e ti le kai la ka pa ka nu nih hin ka pa chiatnak lawng te a chim ka celh ti lo le voi khat cu ka nu ka ti le hawi ti ka pa nih hin ṭhatnak a nei ve lo maw ka ti a nei ve la hme te minung hme si cu zia a ti le ka ngakchia tein ka pa a ṭhatnak voi kha hmanh na ka chim bal lo ka pa nih ṭhatnak a nei rua lo ka ti hme cu ka ti le a ka zoh le na ngakchia lio te na pa lei ah na ṭang peng ka ti holh theih lo la mi khi thlen si lo uk si uk si Hallelujah tiah na ban na thlir mi na ban hi uk seh Bawipa min thangṭhat si seh tiah na chimnak na ka hi thlarau nih uk seh law cuticun nan pum cu a sunparnak si lai. Pathian min thangṭhat siseh. Donghnak bik nu hi Khrihfabu hmanthlak nan si. Ka chim cang. Adam i a nupi Evi cu Adam cu Khrih hmanthlak a si caah a hnakruh in a nupi Evi a serpiak i Adam hmadung kha Kalvari tlang ah Pathian nih a thah i a hngilhter i a hnak thisen in a ṭawlmi zumtu vialte hi nu tahchunh kan si caah Jesuh Khrih nupi si dingin ham ciami mo kan si. I philh hlah. Nu hna nan sunlawi cem ni cu va nan neih ni si. Cu dawh chim cu a teminnak kha kan i hrawmh ahcun a sunparnak zong kan i hrawm lai. Ka nolh lai. Cucaah Paul nih zeiti nu i a lu cu pa a si. Pa a lu cu Khrih a si. Khrih cu Khrih Khrih le Khrihfabu cu nuva a tahchunh caah nu cu a vapa tangah i dor sehlaw Khrihfabu zong hi a vapa tangah a vapa simi Khrih Khrih tangah i dor ve seh. Pa le hna kan cah hna lai. Nu nih si caah nu nih an duh cem mi cu dawt. Na nupi hi daw. Kei hi mi kok tlong hmur ka thlum thiam lo ka si nan nan ka theih ko. Kan nu nih saya Van Ram Uk cu a nupi hi ka dawt tiah au ti. A ka ngiar cu. Nu nih an rak duh cem mi hi dawt. Ah, si maw le na kawipa zong khi au ko khi a ti le eh te kai ka theih ve cu va lum le kan pan hi lo kan um le ka dawt kan ngai tuk ai lawm tuk ka dawt coffee van ka tuah piak nik ka ti le van ka tuah piak a hmai zara ka kawi le pathum na hong ka leng le ka philh le van van nu coffee va kan tuah piak ka ti le an lawi bak in a ka ngiar mi hrokhrawl kan pahnih lawng kan um ah ka dawt na ka ti le na hawi le um ah na ka au ngam lo ti si nu nih an rak duh cem mi dawt si zeitluk hmanh in motor ṭha le inn ṭha neih piak law mayange na neih tak ahcun a lungre thei an duh cem mi cu dawt si Evan Mang Cung Nung Sailo pa kan ti tlang lo tlangpi tu US um mi khi chungkhar dawtnak ca rak tial i ka philh bak lo mi cu USA ka pha i Sailo te nufa kha Aizawl an um ti atu bantukin phone chon zong angal a har tuk i voikhat cu mirang pawl hi ani cu nuva zingka an van i thawh bak hin darling I love you I miss you ni ti le nu le va bak hi darling ti an au Oh, mirang pawl an vai dawt ning. Kan dawt tuk, kan ngai tuk an ti. Kei vial sai lo nu hi. A nungak lio i ka hel i kan dawt tuk ka ti lawng kha cu. Kan i um hnu a voi khat hmanh ka ti bal ti ṭung lo ka ti le kai ngei chi. Ka la kho ṭung hna lo le a lang tlang bakin ka la khawh ci cet hna cun ka dawt tuk hna lai ka ti ti. Phone ka van chawnh le a lut bak le a van tlaih le hello ti le hello Sailo nu na si maw ti si ti Sailo pa ka si ho kan dawt tuk hi aw ka ti le beer maw na rit a ti le kum tam tuk kha kan dawt ka ti bal ti lo le ai zum lo ti ma kha pung hmaan lo ah ka ruah ti chungkhar ah zei tikah dah Pathian sunparnak a lang lai an kan uk tikah an kan uk tikah na hmur na kha zong uk seh na taksa zong uk seh law a lang ko lai e cucu mirang nu nan cawng le Dr. He Kio te nupa khi darling tiah an i au Falam an ra le Falam nu nih amin ah ruah le Dr. He Kio kha fu le darling Bible ca pakhat te ka lo sut lo in sut ko men nan darling ti cun ko du la nan nu tla lo ko kha darling Lai mi cheu cu kan mak kho tuk an cu mirang cu darling tin au cu kan nih cu kan dawt hei dai te dum hei ti phun ningzah phun in nuva khawmh kal ṭi zongah nu hmai ah kal i pa nih van dawi hei ti phun kal ṭi phun hoi kan ngamh lo rih vancung pennak ka hin a tlun khawh nak hnga uk dawh hau cu. Sunpar timi cu uk si ka ti kha. Greek uknak cu dawh glory of Greeks an ti cu. Cucaah nan taksa hi Thiang Thlarau biakinn a si cang caah amah thlarau bang nih cun in uk hna seh. Pa nih kan duh cemmi cu ka chim cang kha bochan si. Nu hna nan i dawh cem lio cu nan vale tang i tangdor te in nan um si. Cucaah nu hna Pathian sunparnak kan taksa langh khawhnak hnga ding caah Khrih a mo kan si kha i hngal u law Khrihfabu hmanthlak nan si hngal u law sunparnak taktak cu ka chim hi nu hi zeitik ah dah nan sunlawi cem ti ahcun van an neih ni ah ani le ani a thiang ṭhitumnak an tuah lai ti ahcun kan ngakchiat lio ah biakinn ah an rak tuah le hmuh hi kan rak duh tuk hna. Kan inn thlang nolh nu kan hmuh lengmang ko mi zong khi hmuh kan duh. A sunlawi ni si. Biakinn thlalang awm ah khan khoi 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 khoi. Keimah cang ka ti kan zo. Na hmuh bal lo si lo. Na inn thlang nu zong zia hmuh na duh a sunpar ni si. Na taksa hi thlarau nih uk i thlarau duh ning in a kal ruangah na tem in hmanh ah a tem innak kan i hrawm ahcun a sunparnak zong kan i hrawm lai ti. Mah cu bak cun zei ruang dah hmuh kan duh khun an sunpar ni si ko. Mah cu bak cun an sunpar ni ve cang ahcun an van thaw pungsan ai dawh lo tuk mi tengki pung bantuk zong va neih ni cu ai dawh ni bak ka hin a tai an van ṭem piak i an sur ter cunglei an dawh piak tanglei an dawh piak i number pariat phun te mi hmai a dir a sunlawi ni si zeitluk i a ngal a kawi zongah a lang lo kha ni ah khan kan hawipa nih kan inn thlang nu lo cu a ngal a kawi tuk le thing a phur le an inn tual ah a ngal kho ti lo le inn sak hna inn tual a va ngal ti zeitluk ngal kawi zong va nei nih a lang lo an dawh piak phur dih in nan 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 theih ko cu tulio Korea zala nan zoh tawn mi lebang cu anmah te hmanh i fim tawl kho ti lo la khi ngakchia pahnih hna nan van kan piak khi fual tuk mi an khu Thantlang pawl hi holh an thiam tuk le Thantlang pawl nih thak pherh khi disiku zawtnak an ti. Disiku zawtnak cu zeidah si ka ti le AIDS ma sila AIDS cu lelung yoka AIDS kan ti ti si. Disku disku zawtnak cu te ka ti le thak pherh zia te le a thai kan i kan i kheu ah khin disku lam mi kan lo tuk disku zaw ka kan ti ti. Zeitluk i thak pherh zawtnak a neimi zong va nei nih a lang lo. Kut hruk rang tein hruk. A mui lak man khi an siang thul an hei khuh thul lai. Cucu Paul nih ai fian tuk ca zeiti kan sunparnak a langhnak ding ni cu minung lawng hlah sermi thil nih hin ngang ngan ngai an saram hmanh nih khin an hngah ti. Zei ruangah thutnak sal in an luat ve lai. Na lunglen caan ah hin hla na sa le eh bawngva te bang thuro bang zuang thiam ning la na hei ti. Thuro ah i cang muvan lai ṭih in na zam ṭia. Vulei si. An duh thim si lo. Cucu Pathian fale hna kan sunparnak ding ni kha An hngal tuk ve caah minung lawng hlah sermi thil vialte nih hin ngang ngan ngaingai an hngah. Cucu vawlei ah Khrihfabu sunparnak a langhtertu hi nu nan si. Cucaah hamciami mo kan si caah hamciami a simi nih cun hamtu mithmai veng. Ham cangmi nungak kut hrolh hrolh cangmi nih duh paoh in tlangval dang chawmh phung si lo. Cucu Paul nih a ṭialmi kha si. Khrih he pumkhat nan si ahcun zei ruangah dah nan pum cu hlawhhlang nu sinah cun nan thurter lai? An ham cangtu hna nan va ca khan thianghlim tein um la. Nan pum bakin Pathian sunparnak langhter u. Thisen man dawh nan si cu. Kan dihlak sa Bawipa nih thluak kan chuahpiak seh.